Ech sinn d'Lilly, sinn 21 Joer al an ech hunn e Volontariat gemaach. An ech muss soen, dat ass eng vun de beschten Erfarunge gewiescht, déi ech jee gemeet hunn. Ech war bei der Archelon Sea Turtle Rescue Center a Rehabilitation Center. Dat heescht, ech hu gehollef, de verletzten Déieren oder krank Déieren, Mieresschildkröten an dësem Fall, erëm opzeschaffen, domadder si erëm fräigelooss kënne ginn. Ech war bei enger Fräilaassung dobäi, dat war vum Lucky a vum Coco. Dat war sou süß an et war wonnerschéin ze gesi wéi si einfach direkt am Mier verschwannen. Et war wierklech monumental an sinn éierlech, ech hunn nach ni esou en Erliefnes gehat. Ech hunn deelweis nach ni esou mat esou wonnerbaren Déiere geschafft an verschidde Verletzungen huet mech deelweis geschockt, dass si et nach selwer gepackt hunn. Dat ass wierklech, also d'Déiere si wierklech mega gewiescht an ech si mer zimmlech sécher, dass ech wäert dat nach eng Kéier maachen. Och déi aner Leit waren och extrem fein, déi mat deenen ech geschafft hunn an awer och d'Visiteurs. Ech hu wierklech esou vill an där Zäit geléiert, net nëmme vum Mier aus, sondern och vun Ëmgang mat anere Leit an et ass einfach fabelhaft gewiescht.